Рӕсугъд бонтӕ уыл кӕнӕт национ телеуынынад. Бузныг уӕ равдыстӕн. Уӕдӕ мӕнмӕ дӕр фарст ис. Зианы фынгыл ӕрӕвӕрынц ӕртӕ кӕрдзыны, скувынц Хуыцаумӕ. Уый фӕстӕ дзы иу чъири айсынц, ӕмӕ ма дзы цы дыууӕ кӕрдзыны баззайы, уыдон та хӕлар ныккӕнынц. Уӕ хорзӕхӕй, зӕгъут-ма, уый раст у? Уе ппӕт дӕр цинты цӕут. Стыр бузныг уӕ фарстӕн ӕмӕ нӕм кӕй кӕсут, уый тыххӕй дӕр. Фӕнды нӕ бӕстон дзуапп раттын. Фыццаджыдӕр бафиппайӕм, ирон адӕмӕн чъиритӕ хуымӕтӕг хӕринаг кӕй никуы уыдысты, уый. Кувинаджы хойраг табуйаг уыд. Кӕрдзынтӕ цы хорӕй кодтой, уымӕ имонау узӕлгӕйӕ зылдысты. Ацы нӕмыгджын зайӕгойӕ незамантӕй кӕй пайда кодтой, уый Нарты кадджытӕй дӕр бӕрӕг у. Алыхуызон хортӕ сӕм уыд ӕмӕ сын уыд сӕхи бардуаг дӕр. Зӕгъӕм, Борхорали, Хорӕлдар, Уацилла ӕмӕ ӕндӕртӕ. Царды та йӕ комы цӕрджытӕн цы аудӕг зӕд уыд, уымӕ куывтой, цӕмӕй сӕ хоры ӕрзадӕн ахъаз кӕна. Хохы сӕ уавӕртӕ тынг зын уыдысты. Иудадзыг къӕвдатӕ, зӕйтӕ, дымгӕ хортыд хъыгдардтой. Цӕмӕй зӕхкусӕгӕн йӕ зӕххы гӕппӕл исты аирвӕза, уый тыххӕй йыл дуры цӕндтӕ амадта, зӕдтӕм-дауджытӕм куывта. Сӕ сӕйрагдӕр Уацилла. Уымӕн ма Уацилла уыдис хоры бардуаг, уый иу, фӕлӕ ма йӕ бӕрны Хуыцау ын бабар кодта къӕвда дӕр, ӕрвдзавд дӕр, ихуард дӕр ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ адӕм чи сты, уыдон уымӕн уӕлдай тынгдӕр куывтой, уӕлдай буц митӕ йын кодтой ӕмӕ йын кусартытӕ дӕр тынг кодтой. Зӕххыл адӕймаджы хорздзинадӕн цыдӕриддӕр зайы, уыдоныл аудӕг бардуаг Уацилла у. Уӕдӕ-иу сӕрмагонд куывдтӕ дӕр кодтой, хоры бонӕй хуыдтой. Ӕмӕ-иу уӕд рафӕлдӕхтой кӕрц зыгъуыммӕ, йӕ хъуын ӕддӕрдӕм куыд уыдаид, афтӕ, ӕмӕ-иу искӕуыл ӕй скодтой ӕмӕ йыл къуымӕл йӕ сӕрыл дӕр лиу ауагътой ӕмӕ, зӕгъгӕ, ацы къуымӕл куыд бӕркад калд кӕны, кӕцы нӕ хортӕ дӕр афтӕ бӕркад куыд ӕрзайой, ӕмӕ иууылдӕр уомен кодтой афтӕмӕй. Сӕрмагондӕй зӕдтӕ ӕмӕ дауджыты номыл цы хуымтӕ кодтой, уыдоны хортӕ хъахъхъӕдтой, ӕнӕзӕгъинаг кӕй хонынц, уыцы хӕдзарон фос ӕмӕ мӕргътӕй. Фӕззӕг-иу сӕ фӕллой куы ркарстой, уӕд та-иу ӕй хицӕнӕй сыгъдӕг ран бафснайдтой. Кӕд ӕмӕ-иу цыхтыты куыст кодтой, уӕд хӕндыг-иу скодтой, уӕле-иу сӕ ахӕм тӕрхӕгыл сывӕрдтой, цӕмӕй цыхтытӕ ныххус уыдаиккой ӕмӕ уыдон дӕр хицӕнӕй ӕвӕрдтой ӕмӕ цӕмӕй хицӕн кӕной, уый тыххӕй-иу цыхты хъул атъыстой. Хъул хицӕнгӕнӕн уыди. Нӕ фыдӕлтӕй куыд баззад, афтӕмӕй циндзинӕдты, куывдты, чындзӕхсӕвты кӕнӕм ӕртыгай чъиритӕ. Ӕнӕмӕлгӕ дуне нӕй фӕзӕгъынц. Ӕмӕ иугӕр зиан ӕрцыд хӕдзары, уӕд та къӕйттӕ, ома дыгӕйттӕ, цыппӕргӕйттӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Кӕд-иу дзуары номыл кодтой чъиритӕ, йе та ӕртӕдзыхонтӕ, уӕд хыссӕмӕ айкыфтауӕн дӕр нӕ уыд. Уымӕн ма уый карк ӕрӕфтыдта ӕмӕ карк та чъизийыл нымад цӕуы. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй карк бахӕры уаллон дӕр, хӕфс дӕр ӕмӕ ӕндӕр исты ахӕм чъизидзинад дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ нӕдӕр йӕхицӕй куывтой, нӕдӕр цы рыфтыдта, уымӕй. Стӕй уӕд рагацау сцӕттӕ кодтой гарачъи, нӕлхӕомӕ ӕмӕ йӕ уомӕй чъиритӕ дӕр сӕрстой. Фынгӕвӕрды кадмӕ рады фисынтыл амад цыдысты ирон адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ. Куыстӕй фынгмӕ цыди иугӕндзон ирон фарн. Кувинӕгтӕ кодтой хуыздӕр хорӕй, куывтой ӕрмӕст ӕртыгай чъиритӕй. Сагахы цыхт, гӕнӕн амалӕй Уациллайӕн куывтой цӕхӕраджынӕй дӕр. Кӕд мӕгуыр бинонтӕ уыдысты, уӕд та цӕхӕрайы бӕсты цъиугӕрдӕгӕй, цъиудзӕхӕрайӕ, уырыссагау мокрицы. Пайда кодтой давонӕй дӕр. Пайда кӕнын райдыдтой цъӕх хъӕдындз куы фӕзынд, уӕд уымӕй дӕр. Хеудон дӕр ӕфтыдтой цыхтыл ӕмӕ хеудонӕй дӕр кувинаг кодтой. Организм чи уыны, уый хъуаг уыдис уыцы хорзӕй. Уыцы витаминӕй. Ӕмӕ сӕ уый ласын куы райдыдтой, уӕд ӕй адӕм сӕхӕдӕг апарахат кодтой. Ӕрмӕстдӕр сӕ уыдонӕй нӕдӕр къабускаджын, нӕдӕр насджын, нӕдӕр картофджын уыдонӕй кувгӕ нӕ кодтой. Кӕд-иу цыхт нӕ уыди, уӕд-иу цӕхдӕрдӕм-иу айзӕрстой ӕмӕ-иу цӕхх, ома цӕхджын чъири скодтой, афтӕмӕй-иу уымӕй дӕр скуывтой, афтӕ дӕр дзырдтой. Нарты кӕрдзындӕттон бӕркадкъух ӕхсин Сатана та-иу тыхст рӕстӕджы Хуыцаумӕ кувынмӕ ӕртӕ мыдамӕсты акодта. Ирон адӕм хъӕды ссардтой мыд, ӕмӕ уыцы мыд чи у, уый хыссӕйыл кӕнӕн нӕй. Ӕвӕццӕгӕн, кӕддӕр чидӕр бафтыдта ӕмӕ ныхъхъӕбӕр ӕмӕ сын атонын нӕ куымдта, дӕндаг саста. Уымӕ гӕсгӕ-иу фӕнычы куы сфыхтой къӕбӕр, уӕд-иу ӕй уӕлейы байсӕрстой мыдӕй ӕмӕ хыссӕйыл не фтыдтой, фӕлӕ йӕ сӕрдгӕ кодтой ӕрмӕстдӕр. Мыд ӕмӕстдӕр хӕуымӕн хуыйны. Цин ӕмӕ хъыг ӕфсымӕртӕ сты фӕзӕгъынц. Куыд загътам, афтӕмӕй зианы фӕкӕнынц дыууӕ кӕрдзыны, уыдон дӕр цыхтимӕ. Хӕрз гыццыл кӕмдӕр 100-120 грамм куыд уой, афтӕ, ома ахӕм тымбылтӕ дзы вӕрынц. Дзаджджын сӕ нӕ кӕнынц, не мбӕлдис. Кӕд ын йӕ кӕндтӕ кӕнын райдыдтой, уӕд-иу скодтой насджындӕр, хъӕдурджындӕр кодтой, къабускаджындӕр, уыдон дӕр цӕхӕраджындӕр кодтой. Уыдонӕй дӕр ӕмбӕлди хӕлар кӕнын. Фӕлӕ фыдӕлтӕй ахӕм ныхас баззадис, картофджынӕй, дам, хӕлар кӕнын не мбӕлы. Уый та уый тыххӕй афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ, дам, картофджынӕй, картофджын, дам, дам, нӕ хӕццӕ кӕны, уайтагъд, дам, йӕ разы бамбийы. Ӕмӕ йӕм кӕд нӕ хӕццӕ кӕны, уӕд ын цӕмӕ хӕлар кӕнӕм? Йеддӕмӕ иннӕджынтӕ чи сты, ома йӕ гаха ӕрмӕстдӕр картоф ма уӕд, йеддӕмӕ иннӕтӕй хӕларгӕнӕн ис. Нӕ адӕмы ирон хай чи сты, уыдон хисты хӕрнӕджы фынгыл фыдджын не вӕрынц. Дыгурмӕ та дзидзаджын чъири фӕкӕнынц дыккаг бон кусӕрттаджы хуылфы дзаумӕттӕй. Ома тъӕнгтӕ, уӕцъӕф, кӕд ис, уӕд ма дзы, кӕд ма дзы дзидза исты баззад, уыдон лыстӕг сӕ скӕрдынц, Ныккӕнынц сыл хъӕдындз, нуры, цывзы ӕмӕ уыдонӕй скӕнынц тынг дзаджджын фыдджын. Ӕмӕ уый ныххӕлар кӕнынц зианӕн. Дыккаг бон уый йӕ фыды сӕумӕ хуыйны. Фыды сӕумӕ чи у, уым. Махмӕ зынгхӕссӕн райсом хонынц ирӕттӕм, Дыгурмӕ та йӕ фыды сӕумӕ хонынц. Ӕмӕ уыцы райсоммӕ ныххӕлар кӕнынц ахӕм фыдджын. Абон цард тынг фӕивта. Бӕстӕ арвистон сси. Нӕ фыдӕлтӕ-иу ӕнахуыргондӕй хорз ӕмбӕрстой царды хъӕр, уыимӕ куысты цин ӕмӕ бӕркӕдтад. Алы фӕткӕн дӕр нысан уыд. Мах та абон бӕрӕгбон у ӕмӕ ӕгъдауыл хӕцӕм, зӕгъгӕ, дуканийы конд алыхуызы чъиритӕй акувӕм. Цас раст у, уымӕй дӕр афарстам ирон этнографи иртасӕг Тменаты Дзерассӕйы. Бирӕ хӕдзӕрттӕ хистӕртӕ кӕм ис, уыдонӕй зонынц. Хылымылы кӕнын нӕ хъӕуы. Ӕскув кӕд гӕнӕн нал и, уӕд уал фыццаг скув, ӕстӕй сӕ уӕд ахицӕн кӕ ӕмӕ сӕ куыд вӕййы, афтӕ баив. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд. Ӕрмӕстдӕр афтӕ. Хуыцау цы зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ сфӕлдыста, уыдонӕй Уастырджи кадджындӕр ӕмӕ сӕйрагдӕр нӕй. Бадты хистӕр ирон фынгыл нымад цыди Хуыцау ӕмӕ йӕ зӕдты ӕмвӕнд-ӕмзонд, уыдонмӕ кувӕг-курӕг зӕххон минӕварыл. Фынгыл ӕртӕ уӕливӕхы куы рывӕрынц, уӕд хистӕр сысты ӕмӕ чъиритӕ иугыццыл фӕгӕлир кӕны. Уӕллаг кӕрдзын гыццылӕй фӕбырын кӕнын хъӕуы галиуырдӕм, астӕуккаг кӕрдзын рахизырдӕм, ӕмӕ бинаг кӕрдзынмӕ вналӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ уый у бындур. Кӕрӕдзийӕ сӕ уый тыххӕй хицӕн кӕнынц, цӕмӕй Стыр Хуыцау зӕдтӕ ӕмӕ давджытӕм бӕрӕг уой, мӕнӕ нӕ кувинӕгтӕ ӕмӕ сын барст уа. Барст та уый тыххӕй фӕзӕгъынц, цӕмӕй сын ӕхцона сӕхимӕ сӕ райсой. Хъӕуӕй-хъӕумӕ дӕр хицӕн фӕтк вӕййы, уӕддӕр ӕгъдау йӕхӕдӕг иумӕйаг у. Фӕлӕ абон цӕмӕндӕр сӕмхӕццӕ стӕм. Зианӕвӕрд цины фынгӕй нал ӕвзарӕм. Зианы чъиритӕй Хуыцаумӕ скувӕм, стӕй сӕ уыцы ӕмрӕстӕджы та хӕлар дӕр ныккӕнӕм. Хӕлар куы фӕкӕнынц, уӕд нӕ кувынц Хуыцаумӕ, Хуыцауы ном нарынц. Ӕрмӕстдӕр зианы номыл ӕй скӕнынц, чъиритӕй уымӕн Хуыцауӕн хай нӕ фӕкӕнынц. Уыдон сты ӕрмӕстдӕр хӕларӕн. Йӕ рухс дам ыл баталынг, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы иу фелвасы ӕмӕ сӕ иннӕтӕн хӕлар кӕ. Раст нӕу уый. Зиан ӕртӕккӕ дзы ныхӕссӕн нӕй. Зиан ӕртӕ кӕрдзыны куы рахӕссай, уӕд цы кувӕггаг дӕр адӕттын хъӕуы. Уымӕн ӕртӕ кӕрдзыны сты. Ӕмӕ дзы уӕр кувӕттӕ куы адӕттай, уӕд дӕ зианы фынгӕй цины фынг аразыс. Ӕз дӕн джызӕйлаг чызг. Ӕмӕ махмӕ зиан куы рцӕуы хъӕуы, уӕд зианджыны хӕдзары ӕртӕ чъирийы ничи кӕны. Ӕрмӕстдӕр кӕнынц къӕйттӕ, кӕнӕ дыууӕ, кӕнӕ цыппар. Фӕлӕ уӕвгӕ та дӕн дыгурон чындз, ӕмӕ уыдонмӕ скӕнынц ӕфсинтӕ ӕртӕ гыццыл чъирийы кӕнын агъоммӕ. Нӕма райдайынц зианы чъиритӕ кӕнын, афтӕмӕй ӕртӕ гыццыл чъирийы акӕнынц ӕфсинтӕ ӕмӕ сӕ хӕдзары номыл Хуыцаумӕ скувынц ӕмӕ сӕ ӕфсинтӕ сӕхимидӕг ахӕрынц, афтӕ кӕнынц. Фӕлӕ Джызӕлы ӕртӕ чъирийы нӕ кӕнынц. Скӕнынц, зианӕн цы мбӕлы, уыдон ӕмӕ сӕ ныххӕлар кӕнынц, цӕххӕй сӕ байзӕрдынц, стӕй сӕм кардӕй бавналынц уый тыххӕй, ӕмӕ нӕзӕгъинаг тӕрсы цӕххӕй дӕр ӕмӕ ӕфсӕйнагӕй дӕр. Абон се ппӕт хъӕуты зианы чъиритӕ нӕ фӕкӕнынц, хицӕн бынӕтты хисты сойы фыхтӕ ӕрӕвӕрынц. Ирӕттӕ чи сты, чырыстӕттӕ, нӕ? Уыдон ӕмӕ афтӕ у, афтӕ дзурынц, зӕгъгӕ, дам, сойыфых куы скӕнӕм, уӕд нын ӕй дымгӕ аскъӕфдзӕн ӕмӕ нӕ мардмӕ нӕ фӕхӕццӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цы кола чи сты, уыдон та кӕнынц ӕрмӕстдӕр сойвых. Сойвых кӕнынц ӕмӕ сӕ зианӕн хӕлар кӕнынц сойвых. Уыдонмӕ та ӕндӕр ӕгъдау и. Уыдон дӕр о дыгай сойвыхтӕ кӕн дыууӕ, цыппар, уыдонмӕ дӕр къӕйттӕ сты ӕнӕмӕнг. Уӕдӕ хатдзӕг скӕнӕм. Кувӕм Хуыцаумӕ ӕртӕ чъирийӕ. Ӕрмӕстдӕр хӕбизджын уӕливыхӕй, Уацилламӕ цӕхӕраджынӕй дӕр. Хисты ӕвӕрӕм дыууӕ кӕрдзыны. Уымӕн ӕмӕ амӕлӕг йӕ хуры хайӕ фӕцух вӕййы, баззайы Хуыцау ӕмӕ зӕххы ӕвджид. Хӕлар кӕнӕм алыхуызы чъирийӕ, картофджынӕй фӕстӕмӕ. Фыдджын фӕкӕнынц Дыгургомы зианы дыккаг бон кусарты хуылфыдзаумӕттӕй. Царды та дзы буц кӕнӕм уазӕджы. Иу хатт ма уын зӕгъӕм стыр бузныг уӕ фарстӕн. Кӕд уын исты ахъаз фестӕм, уӕд нӕхицӕй разы стӕм. Ӕрвитут нӕм сӕ ноджыдӕр. Ӕхсызгонӕй сын дзуӕппытӕ агурдзыстӕм. Фарн ӕмӕ бӕркад алкӕй хӕдзар дӕр уӕд. Хорз хабӕрттӕ хъусут нӕ ног фембӕлдмӕ.